E dua na vakavakarau levu au na qarava ni gadrevi me rawa ni vuravura e dua na gone e vata. Ia me kua ni leqataki. I'm here at the banks of Nausori, and it's closed all throughout the bridge. And there's no crossing for today. Gole kina. Ko beka e mosi na itukutuku dau raica mada ga qo sa vaka ga dua na wasawasa levu na ucu mai qo na lewa. Sa tekivu me dromu mai vakamalua na veivunikau, na veivunikau qo na zone vakatoka veivaka kei na gaunisala e Waila. Sa tekivu dromu mai vakamalua na wai. Ena gauna qo sa tekivu mai na sara toka ga yani. Kece ga na loma ni wai na Rewa River. Keitou vola tamai usa. Waila. Tou mai rai toka mai. Varu macala, wale se waqa. Seba, seba. Kevaka me yacova na iloilo. Tinai usa qo na loma ni vale. TV, TV. A? Io. I'm standing in front of the building at Waila subdivision, and a friend of mine from Naitasiri Lutu. This is how it looks. It's really dangerous, and something might crawl up your sagana. Duri tu qo i na Siria Park, au sara ni yaco mai gaunisala qo na wai. Hey, we can cross that. Ratou vakailesilesi na Dismax qai lako tiko mai qo. Sa tu qo ka sa taba. Qori sa sori qo, kena tiko era taba tiko qori. Sa flooded sara tu ga na area qo. Qo na ratou liuliu na Dismax qo taba tiko. Cava na nomuni rai baleta na wai lako tiko mai qo, turaga ni ovisa Raibevu? Sa vosa mai. Qo na ratou kana Dismax taba tiko, S Tubuna.